Assalamu alaikum, wanu ndo wazee hunu Marseille, ngwendao na huonesa wo usikitifu ikao wende na uhundra mwana hao Bashar Kiwani. Wala ngaridjo waishiliya ze fikira zahao yapvo kwezi. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam. Kwezi watukufu wahe ntsi ya Mbadjini, watukufu wahe Komori, ha ujimlifu, pvadzima no mdji wa Dembeni, pvadzima ne ntsi ya Ngongwe, si wa Dembeni, rawahi rahundriha pvahanu pvadzima, wananyasi riwapvala wariwakili, ili ripvehe message inu harimwa mdji wa Dembeni, ili rimwambieni nyi wa Dembeni mlo Dembeni, namke makini. Namke makini, mwishiliye enamna sirikali idjo kauhamba. Mwishiliye enamna sirikali idjo kaufanya. Hauka mtsidiwaza. Ukari uliliwa wandru wendji Dembeni hatru ya ritsosi uha. Apvo nge apvo tsikandza nambe hindri. Tsikandza nambe ka wa Dembeni, namke makini, hosoni mwa le suala lahe mwana hatru, opvo yarengwa, hasibabu hafanya siasa. Sha kadjahiba, kadjauwa, kadjadhulumu. Haizo, harengwa ha ndziya zitso za sharia, apvo nge izo rakandza rimwambieni, namke makini, ba mwono mbapviri wahuu wa mahakama apvo wendji. Halisi. No kwadjafanya zibwata zidziro hama ndezinu. Sha ye mwananyasi, jirani wahatru, ndiye yakaufanya barnamaji inu, yabaliye e polisi, hata wende ho mahalani mna mwana uwo yaliyo, wende wamrenge. Yapvo tsikandza nambe hindri, tsikandza nambe uwo, ngutsaho nkodo ya mdji na mdji. Nasi wa Dembeni karitsi tayari ya nkodo na mdji na mdji. Namrengeze, uka wo dhwamana wa sirikali, ndiye yafanya zena izo, sha mtsirengeze ka uwo mdji na mdji. Ba Dembeni karitsi tayari, pvake nkodo ya mdji na mdji. Kwezi, hauka e procureur yakahundra yarenge mwana uwo, wo nde jirani wahatru, wao ndo wandru zatru, no pvaka ma procureur wendji yapvo, ne motro wakao babuha, kapvatsi procureur mdzima yarenga décision, uka ngondo harumwa entsi iyo, nende yarenge mwana uwo, iso nde procureur, mwana hatru, jirani wahatru. Apvo nge watukufu wa Dembeni, watukufu wa Dembeni, watukufu wa Mbadjini, watukufu wa Ngongwe, nammakinishe wo mdji wa Dembeni, nammakinishe wo mdji wa Dembeni, mkentsi muhadisi kidembeni, muhadisi kingongwe, muhadisi kimbadjini, mtsahe solution yahe mwana. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dele Mbappe. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alaikum salam. Kwezi watukufu wahe ntsi ya Mbadjini mlio Ngazidja, watukufu wahe le djidji la Dembeni mlio Ngazidja. Hama nde hele mwanama zuki wangu Ali Muhammad Zozo yazitekeleza. Si wananyanyi ridjihundro pvondze ikao rasira wanashe wahatru radjihundra pvahanu pvadzima ha mkontsi rakanuwo hunu Marseille, wa ndola yahe mwanamshe wahangu, mwana mwanamshe waho wasaya, mwana waho wasaya, Fauzia wa Miraji Bwana. Shamsia. Shamsia wa Miraji Bwana. Apvo nge kwezi rika humparani, rimwambieni ukana namstahamili. Namstahamili ba funga tumu haono ziyo. Mstahamili, mwishiliye ye amri, izo ye sirikali wadjo hujuije. Hauka kapvatsi ndrongo ndziro hama hurendwa nayi ne nduza mndru. Sha neka zapvira zipviri zahatru no wandru zatru, narirenge kawo idhwamana wa sirikali, yenda afanya ndrongo, riwaishiliye izo wadjo hamba, sha ritsirenge ndrongo zila rakanizo hale, za huka unu mdji na mdji, ba uwo kautsina ndrazi ya hufanya. Ye ulo ne ndrazi ndaye yazifanya. Ika ngwandzo yende, hata omwiso dje iwasili daraja ya hadju, mndru djuwa opvahanu yakazo sha ibiriti, sha mndru kadji opvahanu, wo mndru uko uwasili. Sha sisi izo randzao, ndo wema, wakati rilo nuwo unu, unu wakati ulo wa demokrasi, harumwa ze ntsi zontsi pia, haini mwanadamu nge huria ya hupva uso, iho yaone maswilaha yahahe, ba ike ndapvo ngamambe be mndru ende hamba ngudjivurizo, ngiyo huria mwanadamu wakati rilo nuwo unu. Yapvo hapvasa inu, ngapvadjo uka mwanamshe hangu mdzima apvo, yarongowe pvahe, yambe mba habari, وما على الرسول إلا البلاغ المبين. Nde salam, nde salam, nde salam. Salamu alaikum wa rahmatullahi. Tijara opvahanu, opvahanu ya mawalala ngono huku wananyaho kwadja hurantsi. Wababa hatru mlo harumwa entsi ya Komori, no wadzadze hatru, na nyi wadjomba hatru, no wandru hatru, banyo tsi pia nganyi yapvo, no wanaume hatru. Wo msiba unu hatru sontsi pia. Sha kapvatsi djanyi mlo yi. Salami hazi ngaro balwa hudja harumwa entsi ya Komori, nganyi Komori. Si ngaridjo do hambe bwabwa bwa hunu, sha karitsi yapvo. Ngari amini Mwenyezi Mungu na mtrume ne malaika, nanyi mlo yapvo. Salami yatsende bahi. Na mtafadhwali ze ankili zahanyu, nyi madhwamana mwabaliya, omdji wa Dembeni, ne ntsi ya Ngongo, ne ntsi ya Komori, mrongowe, lelo inu safi finariziye. Urengeza ndrongo tsi utraha adabu ya uka mndru arohiswa. Apvo nge ngamdjoza ka upara salami Ngazidja, mtsidjirende wafu matso. Apvo nge namdjihelele mroni ze ankili yahanyu. Ni ze siasa mfanyao be ka salami hende, kapvana huparo dja kesi Dembeni. Si rilo hunu wana hatru rilo na woyi, hunga tuwarenga pia watrawe. Kapvana hubaki mndru harumwa entsi ya Komori, karimwambia neza Komori. Eka salami lelo inu hadungu we mwana wa Abdusalami yapvira. Hadungu no wasaya, bahi sisi rabaki wano wana hatru walo yo ngaridjo hibari pare, rwarenge ritawe, entsi ya Komori ngedjo baki vide. Apvo nge nyi wa Dembeni ngari mikono uaminifu wo kanyi dungu wandru wa uhima mriwaniye, ya hundra ndrongo mwambe, be raisi watru ngudjo izo yafanyao. Raisi watru ngudjo izo yafanyao. Apvo ngaridjo onana hu duniani eka Mngu apvendze. Ngamwona wazee tsawawo wadjana huonesa wo utukivu wahe jirani procureur Mohamed Abdou, ayi Mohamed Ismail, wa mdjini Ndzuwani, yahwenda na hufanya ye mwananyasi Bashar Kiwani mwana hawo. Haukaya, alal hakika karitsu amini huka rika hamba pvanu ye Bashar wendo yatsaho ndo lawa heze passeport ya zini ya entsi. Sha tsi hukaya procureur de la République ke ha chargé wa Abdusalam Mpingo alias Bashari. Ngarionao haya, ngarisikitihao, harumwa mahalani hunu ikao nde rilio pvo rionao ze événement harumwa réseau. Halafu wazee wadjana huonesa wo utukifu wahao, wahe mwana hawo, haukaya madeheli wazonesa pvo handani, ye ma procureur waka wendji, wo wawo ye madhwamana wao ndo watsoka udo mpara, wemnika ze habari werudi wehamba. She wa leo, Mohamed Ismaila, yalawa ho mdjini Ndzuwani, hadjirende hukaya ye nde mtitirifu wa hukaya nguroho, yende yarenge moto, yadje Mngu ngudjo mhifadhi. Amin, amin. Yatsihundrwa ne zaredwa pvanu. Ba, voilà, na Faisal ya Abdusalami ni wasaya, wasaya, bwa. Waza Faisal, ha? Ewa, ba, endjeza mbapvi ntoto. Salamu alaikum. Utukufu hanyu, nyi wa Dembeni. O mdji wa Dembeni ngo pvanu. Wasaya ngwadjo uka pvanu maudu. Wasaya ngwadjimobilize u, ya udjuha, ya hamba kaya stop. Isirikali haukaya pvanu, wandru, watoto mabani ha Abdusalami, ngwao harumwa Ngazidja kamili, ngwarongowao. Sha kwadjafanyiwa wo wadui, utsaha ufanyiwa Abdusalami. Na pvanu, sisi raha karidjadiwa za Faiswali, no Faiswali na pvanu, no walo Komori, no ushababi wontsi pia wa Komori, sha na mndru ngutsongo djivumbua, karidjadiwa za Faiswali hata pvasa. Apvo nge apvo maudu, ye ntsi ya Ngongwe kamili, no pvamwedja no mdji wa Dembeni, ngwadjo mfanyiyani message ya humwambiyani uka kwatsi d'accord ya uka leo Abdusalami yadje Komori, yadje yarendwa yadja pvanu. Apvo nge apvo ngarimwambiyaoni bo sirikali, ngarimwambiyaoni bo sirikali, ngarimwambiyaoni bo wa Dembeni ya ukaya na muhime ndro ba msafara unu kazina uridjiri tsena eza djiriya Faiswali omdjini Dembeni. Salamu alaikum.